I cyk, drodzy państwo. Dishonored część trzecia. Jak patrzyłem na YouTubie, to chyba jestem w połowie gdzieś tak mniej więcej. Przed połową, może tak. Zależy. Nie będę chyba jakoś po boków robił za bardzo, mi się nie chce, szczerze mówiąc. Ale fabułę to bym skończył. I chyba będę, nie wiem, chyba będę zabijał więcej, bo tak mi się jakoś nie chce nie zabijać. Co to za przyjemność, takie ograniczanie się z drugiej strony. Nice! Bo czekajcie, to się tu... A, to bo już zapomniałem sterowania trochę. Fajne szczurki, fajne, eleganckie. Dobra, ale najlepiej to... widzieć przez ściany. Jak króla popiela, dokładnie. Tylko że gomyszy, a tego skacze się na spacji. A faktycznie, nawet można podwójnie skoczyć. Przełącznik. Chyba to przełączę. Aha. Przesiaduję ktoś na Tinderze, bo mam pytanie. Jezu, Atpan, proszę cię, weź Twitter. Tinder znaczy. To już nie można wyjść z domu, pójść do klubu, kawiarni, albo na, nie wiem, na dancing. Weź się ładnie tego, weź się umyj, ogól się, naszmaruj się kremem Nivea, weź ubierz koszulę, idź na tego, na dyskotekę, zapoznaj jakąś dziewczynę, nie wiem, kurwa, na Tinderze będą siedzieć, Jezus Maria. A jak kiedyś nie było Tindera, to jak się nasi rodzice poznawali w ogóle? Jak to... ja nie wiem. Dajcie spokój. Nie róbcie z siebie niepełnosprawnych emocjonalnie, towarzysko. Tinder. Proszę was. To już randka. A co na Tinderze będziesz ogłoszenie wystawiał, że sprzedaż prodisz? No weź, proszę cię. Uber. Uber polecam, tak. Uber to jest fajna apka na przykład. O cholera, ale było blisko. Check the whale oil? What for? The lights are working perfect. Well, there's nothing to do. And I like climbing the pillars. Halt! Just leave the oil tanks be or they'll break. Why they always gotta put me with you? Moja lożka jest prawosławna, ale prawosławna się pisze razem. Nie żebym się czepiał, nie? Ale... Ale prawosławna to fajnie, to możecie 2 razy święta obchodzić. Super, to gratuluję. Lewoskrętny. Tyś jest cały lewoskrętny. Patrzcie, Bytom. Tak wyglądał Bytom w XIX wieku. Bytomka była taka pierdolna. Dzisiaj ma metr szerokości w najszerszym miejscu. Wtedy była taka ciulna, taki most na niej był dupny. Reszta się prawie nie zmieniła. O, i taka była wieża. No. Kurwa. Dawaj.
Hej, ha, kolejkę nalej, hej, ha, kielichy wznieście to wieża ratusza, tego co go te ruskie małpy, znaczy Sowieci zniszczyli. A proszę państwa, tu mamy runy dwie. A jak do tego doszło, że ja... No, ale one są poza tym mostem. Będę wracał, to będę robił. Tinder jest w założeniu do umilania sobie czasu. A to Tinder nie jest po to, żeby się umawiać z dziewczynami i się seksować potem? To mi się coś chyba pomyliło. To mi się chyba pomyliło. Nie będę wracał. No to już trudno. To już... W takim razie... Chcę sobie mylić czas, porno sobie włącz. Kurde, Patty, ty widzisz umilanie czasu jako że porno umilać czas? A umilanie czasu to nie na przykład, nie wiem, na spacer pójść, albo sobie zrobić coś do jedzenia dobrego, nie wiem, muzyki posłuchać. Pado porno sobie włącz. Super umilanie czasu. Oj, Patty. Damn it! Someone's down. Każdy mierzy swoją miarą. Ach. Nie wiem, jak ktoś chce sobie umilić czas, to niech wejdzie na streama, nie wiem, do Niklausa, suba kupi, dorzuci się do Samsunga, a nie porno będziecie oglądać. A potem w mózgu zachodzą zmiany i oglądacie pornole dziennie po 5 godzin, w masturbancja i potem same problemy i lądujecie w wariatkowie na końcu. A na streamie u Niklausa rozrywka, coś dowiecie się, coś ciekawego z historii, prawda? Z tego ja wam zawsze sprzedam jakąś anegdotę i w przyjemnym towarzystwie pogadacie, poznacie kogoś. Może się umówicie, się okaże, że ktoś mieszka niedaleko. Może się umówicie na piwo, nie wiem, na orężadę czy coś. No nie wiem, a tu... Naprawdę, Jezu, jesteście prymitywni, obrzydliwe. Nie mogę. Nie chce mi się o tym gadać nawet. Ech. No, na kawę z dziewczyną, coś tego. Poprzytulać, nie wiem. A nie, zara pornole. A potem przychodzi co do czego i kurde, i okazuje się, że nie możecie współżyć bez przerwy przez 3 godziny. No i zawód, depresja, samobójstwo. Niklaus nie rucha, to wie, o czym mówi. A ja, Fantomas, widzę, że ty za to kurde wiesz, o czym mówisz. Ja nie piję kawy. Ja też nie piję kawy. Fantomas, a jest takie przysłowie. Krowa co dużo ryczy, mało mleka daje. I na twoim miejscu właśnie nad tym bym się zastanowił. A jeszcze mądrzej położył na przykład do łóżka, przestał postować. I tu jest sytuacja następująca. Jakiś temat ładnie łykacie. Dobra, kurde, Adpan, ty się już nie rób taki mądry. A ty, Fantomas, uspokój Downa, bo się skończy twoja krótka i mało wnosząca, a praktycznie nic obecność tutaj. No bo umówmy się, nie wniosłeś tutaj nic. Krótko mówiąc pozytywnego, negatywnego też nie. Czyli krótko mówiąc, no nic. Chociaż jak pomyśleć więcej, to raczej in minus ewidentnie.
No Kilian, siema, siema, bo mówiłem ci siema przed chwilą. Co to jest? Jakaś szyszka wielka. Skoropiaki co plują kwasem. A. Doskonale, doskonale. Tego mi było trzeba. Coward got away. When I find him, it's going to be bad. O cholera, faktycznie. To nawet z daleka. A Kilian nie wiem, to jest pieśń przyszłości. Nie wybiegajmy tak daleko. Jednak zabijanie w tej grze jest dużo śmieszniejsze niż powstrzymywanie się od tego. Kto tam kaszle? Nie możesz podnosić więcej. Mogę. If he comes back, I'll earn another promotion. Na ścianę. Nie chcę robić afery. Ona jest wyłączona, bo nie jestem taki przekonany do końca. Ty, chodno tu. Nie jest. To co ja tam zrobiłem? A, okej. Już wiem. Teraz jest wyłączona. Nie ma ciała. No, nie ma problemu. Most Coldwina. I cyk bytomka zanieczyszczona. No i z tego dziś wygląda jak wygląda. Nie ma zbrodni, nie ma nic. Tam jest kości amulet, tam jest runa. Bardziej mi na runach zależy. Już przed drzwiami był, tak? No to lipa. Ale wysoko. Tam już niestety nie mogę. Czym się, Kylo? Ale tu mogę.
Jej, ale jestem wysoko. Tam jest runa. I now turn my hopes and energies to Formula 25, which in conjunction with a high heat therapy, which came to me most vividly in a dream last night, has great potential according to the latest celestial alignment. As for test subject 312, after the characteristic sloughing of the skin, she should be dead by mid-morning tomorrow. Tego Sokołowa to ja miałem zabić? Please, sir. Please let me go. Ah, awake, I see. How are you feeling? Much worse. Do I have the plague? Please, sir. I don't want to die. Hush now, no one's going to die. You are much improved, number 312. What is this? What? How did you get past all the guards? Your tattoo is quite unusual. It is reminiscent of markings I've studied on cave walls far Fajna from broda. the city. Who sent you? Piero? That jealous fool. There's no need to be his laphound. You and I can come to an agreement. One that I'm sure will please you more than anything Piero dreamed up. Pieron, nie Can't Piero. say I'm surprised. I knew someone would come eventually. But you're not what I expected. There's no need for violence. We can be great friends, you and I. Will you Great join me for a friends. drink? Sit and talk a while. Come. We'll discuss your future. Money. Women. Whatever you want. There is much to learn from the stars for those fluent in their tongue. I could consult my astronomical charts. Is there no reasoning with you? Who are you? What is it you want? Money? Elixir against the plague? I don't know how you got past all the defenses, but I think I can assume if you wanted me, Szczerze mówiąc, well, we wouldn't be having this conversation. Sokolov here. Even within my power to give you a Excellent yours. progress. Let me go. Test subject 312 is You are declining penitent. rapidly. So you As I understand there will theorized, be repercussions if you formulas should 12 harm and me. 17, I administered am in the royal combination, physician, greatly head of the accelerated Academy of Natural progression. Philosophy. Stay back! Have you no heart? Please! Respiratory mucosa had erupted and raised pustules, grayish in color. Before you do anything rash, I think we can come to an Causing agreement. hemorrhaging. It doesn't matter who sent you. oj dupcy, dupcy, Now dupcy, transfer dupcy. energies to Formula 25. Well, money is not the only thing I have in abundance. Sokołow, a tego. Which came to me most vividly in a dream last night. Has great Klucz mi potential, potrzebny. according to the latest celestial alignment. Thank you, As for test whoever you are. subject He kept me in a after the cave. characteristic Like an animal. sloughing of the skin, The pain is should be horrible dead right by now, morning tomorrow. so I'll just hide in a corner and leave when I'm feeling better. I don't have anything to take. Kościołowy amulet jeszcze tam mamy. No fajnie. Dobra, zanieś Sokołowa do przewoźnika Samuela pod... O matko, dobra. Teraz cię będę targał. Co zrobi Niklaus? No co zrobił? Kap się, no ale co się miałem nie kapnąć? No przecież taki jest cel misji. To co tu było nie do kapnięcia się? Kurwa, bez przesady. A jak go stąd upuszczę, to się może nie udać. A mogę się z nim migać? O cholera. Tired yet?
Ale chrapie jebany, jeszcze mnie przez to usłyszy ktoś. Leż. Nie! Bo nas... Tego się nie spodziewałem, że go zjedzą. Thank you, whoever you are. You kept me in a cage, like an animal. Pain is horrible right now. So I'll just hide in a corner and leave when I'm feeling better. Ta da da di da da di da. Panie Sokołów. Jak to, nie umiał pływać nieprzytomny? Wow! Thank you, whoever you are. You kept me in a cage, like an animal. Pain is horrible right now. Co? O co So I'll just chodzi hide w in a ogóle? corner and leave when I'm feeling better. Nie rozumiem. No kurw! Te bele. Oszukało mnie, pokazywało, że tam się idzie doteleportować. Idź wyłaź. Whoever you are, you kept me in a cage, like an animal. Pain is horrible right Czekaj, jeszcze mi się coś stanie. now. So I'll just hide in a corner and leave Dziadowi when I'm staremu feeling lumpowi. Jak ogłuszyłeś przeciwnika, leży w wodzie, to mu się nie ginie. No. Właśnie, jeszcze się połamie od rzucania. Tego byśmy nie chcieli. Dobra, Sokołow. Frajerze, leż tutaj. A ja idę rozprawić się ze szczurami. Granatem. Nie no, nie chcę robić larma. Dobrze. Panie Bobrze, znaczy Sokołowie. Chodź. Ej, Sokołow to jest ten, co wymyślił tę firmę, co robi takie dobre tatary? To ja bardzo szanuję tę postać w takim razie. Jadłem właśnie wczoraj czy przedwczoraj. Bardzo dobry tatarek. Wcale nie świeciłem w nocy. Leż tu. To trochę tak głupio świeci. Drzwi się samoistnie zawarły. Ja zobaczę, co tu się dzieje. On niech tam sobie leży. Nic mu się nie stanie przecież. Najwyżej się zaziębi. Tego jeszcze nikt nie umarł. W sumie nic ciekawego. Można sobie wejść na dach. Among Us to znaczy wokół nas? Nie, to znaczy pośród nas. Albo wśród.
No, trochę nie tu, gdzie chciał. O, cholera. Nie wiem w sumie, na czym ja stoję. To jest jakiś więzień polityczny. Dobra, krótka piłka. Dobra. Someone get over here! Ty, ale no... You're going down! Kurde, a tam Sokołow leży. Co to takie słabe? Zabił ją! Ja pierdzielę! Ty gnoju. I po co ja was... Bella, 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 Marie. Royal physician himself. You made a neat job of it. Drop him here and we'll be off. Za obrazem był safe. Dobra, tam bogactwo to nie jest najważniejsza rzecz na świecie. Mam czyste sumienie. No w sumie jakby tak na to patrzeć, to tak. Ja mam czyste sumienie, co się potem stało. To tak jakby nie jest moja wina. They set up a cell for Sokolov in the old kennel. Shackles and everything. It'll be a shock him waking up in the straw and old dog poop. But from what I hear, Zabiłeś he's 11 woken osób up chaos worse niski. places A, bo ja już taki jestem. as we all have at that. Skrytobójca. Well done, Corporal. Well done. I doubt a dozen soldiers could have done it better. Sokolov's knowledge Cichy zabójca, jak will bąk us pod to kordłą. the Lord Regent directly, and ultimately help you get your life back. Soon, we won't have to hide in the shadows. The royal physician is brilliant, but he was a fool to protect the Lord Regent. Sokolov gave us the elixir, the war machines. He could have made us a great nation. Now he pays the price for siding with a tyrant. You have my thanks, sir. If you wish to get some sleep, now is a good time. I teraz go wydupczyć do wody. To by było. I'm working on a... Normally, I'm a natural philosopher, but today, consider me a humble craftsman Fajne pingle. here to serve. Dypi fleki, no właśnie widzę. Ciche kroki, widzę, to w sumie spoko. Zasadność granatów, zasadność pułapek.
Ciche kroki brzmią spoko, szczerze mówiąc. Cicho łazić w takiej grze to jest dość istotne. A ja mam jeszcze tutaj jakieś ulepszonka. Tak. Mam 2 runy na przykład. Siema szczep. Zakrzywianie czasu spowalnia czas. To nie brzmi jakoś super. O przejęcie kontroli podmuch. No to niby takie... Aha, że się rozpadają. To w sumie też brzmi spoko, ale czy ja wiem? A mignięcie ulepszone kosztuje aż 3. Albo zwinność, nie wiem, żywotność. Kicia do mnie przyszła, no widzisz, Patty. Open, no nie wiem w sumie. Nie wiem. Tego nie mogę. Rozpad jest spoko, bo to eliminuje problem zwłok z jednej strony. Ale jak wiadomo jest jeszcze druga strona, a jeżeli chodzi o medal, to jest jeszcze trzecia, czyli krawędź. W sumie rozpad pośmiertny brzmi spoko. A na drugim wszyscy zabici. No i dobra. A tu aż 4 runy kosztuje, to większe, ojej. Aha, bo ja mam 4 na 4, można mieć 6, okej, dobra. Now that we have Sokolov as ask him how he did. O, a tu jest kościejowy amulet. The Lords Custis and Morgan Pendleton. All holdings and parliamentary now fall to Lord Trevor Pendleton, who asks for respect during this time of mourning. Kurde, tu potrzeba klucza. By to pieron szczelał. Skąd ten klucz, ale wziąć? Ale fajna kamieniczka, taka bytomska właśnie. Glajzy prawie jak też na Bytomiu, ale prostsze. Attention Dunwall citizens. Be aware that looting of evacuated areas is a serious offense and will be summarily No nie mam, no chciałbym, no ale nie mogę, no nie mam kluczyka. Flachę mogę wziąć. Nie ma takiego picia. Słuchajcie, nie ma ktoś klucza. Bo by mi się przydał. A tam jakoś inaczej? No nie idzie pewnie wejść. Któraś z pokojówek ma. Mówisz. Witam kolegę. Słuchaj. Masz klucz? Nie masz. A ty nie masz klucza? Słuchaj, jest sprawa, nie? Zabieram ci to wszystko, bo to nie ma tak, żebyś ty... Co? Ja nie, ja nic nie zrobiłem. Ta w czapce. W czapce? Która tu jest w czapce? Lydia, gdzie jest twoja koleżanka w czapce? Tu się mogę dżemnąć, ale...
He. Właśnie. Tylko, że tak średnio widać, kto tu jest kim. To jest ta. To są ci. To nie jest raczej pokojówka. To jest pokojówka, tak? Myślałem, że to jest ten typ w tym. W warsztacie. A najlepszy był gość, co przyszedł i powiedział, że ma w tej grze 1100 godzin. Corvo, can I tell you something? I have a secret retreat nearby that may come in handy if the city watch ever Tak, kicks to in jest the to. doors. Ale to nie jest pokojówka. It's an abandoned apartment across the street from the bar. To jest I don't normalny, think anyone else here knows about it. normalna, But I'm guessing I regularna... can trust you. The key is stashed under my bunk Nikt. upstairs. If there's ever trouble, you can go there for safety. I know I will. Ale dała mi ten klucz, czy nie? Yes, Mr. Corvo. I'll make sure your quarters are clean, sir. A to w sumie jest taka pokojówka chyba. Skoro tam ma... Dała? Ale czy klucz? No okej. Gówno, nic mi nie dała! Ty... So much dust. It must blow down from the upper city. No i co państwo na to powiedzą? They let that Emily run wild. It's not how I do it, if you don't mind my saying. You are warned to stay out of uninhabited. Restless hands do no good, they Pod say. jej sennikiem czy... O, faktycznie. Kurde, Kilian, ty czytasz, co oni gadają w przeciwieństwie do mnie chyba, albo słuchasz. A ja teraz będę, kurde, łaził i szukał. Dobra, wiecie co? To aż taka ta runa jedna nie jest na tyle ważna, żebym ja teraz pół godziny łaził i... Ej, a szłoby ją zabić na przykład? Nie, chyba nie. Did you do that? Czyli jednak. Pora odpocząć, pora dekodechnąć. Jareczek Meksykano 2018. Corvo, wake up! You were making funny faces while you were sleeping. I decided to nap here in your room while Callista was taking her bath. She told me if there's ever trouble, I should always run here. Callista will come get me when she's done with O, her bath. ty korwo! Thanks, Corvo. It makes me feel better. A będzie kiedyś Śląsko-Gotka. Jezus Maria, a ty pan, ale Gotka to przez D pisz. Boże, ale jak, w jakim sensie Śląsko-Gotka, czy będzie? The Ascendancy Circle has chosen Teague Martin to be High Overseer. Let us A może się coś zmieniło? Odcineczek, ale co odcineczek? No nie wiem, o co ci chodzi konkretnie. O, czysto jak na Bytomiu. Plamy z paliwa. Kałem budynku KSK lista. Nie, teraz to ja idę robić ważne rzeczy. Serię zreaktywować.
Ale jaką serię? Ja nie wiem, o czym mowa w dalszym ciągu. I believe you and Corvo knew each other in former days. Unlike you, our friend Corvo knows what loyalty is. You're part of this rabble. Śląskie słowo. Aha, a to nie ode mnie zależy. It does. All we need is the name of the Lord Regent's mistress. It's very simple. I elect not to Choć gryfnie, czy jeszcze będą You will chcieli. have to force the words from me, and Na I razie won't. ich na mnie nie My stać. willpower is quite Za dużo chciałem. Sorry, Sokolov. No, not rats. Stop! Stop! I will tell you what you need to know. O, szybko speniał. Safeguard Dunwall's greatest intellectual asset. I can only tell you so much. I was not permitted to see her face or hear her full name. She called herself Lady Boyle. You see, I painted her from behind. I assure you, she still makes a striking portrait, but I do not know which Boyle she is. I was to be introduced to her at a masked ball in her honor this very night. But I will miss that party, it seems. A masked ball at the Boyle estate. Tonight? The timing is perfect, Corvo. But the Boyles are wealthy and ruthless, so security will be very tight. Of course, you already have a mask, don't you, Corvo? Yes, you will be able to mingle with them once you're on the grounds. You'll have to find out which of the Boyle women is connected to the Lord Regent, and take her out whatever way you can devise. We're very close now. Corvo, if you do this tonight, we'll be able to strike at the Lord Regent himself and put Emily on the throne. May the wind favor you. Thank you, mister. I hear you're off to the Boyles' little bash tonight. I have just a tiny favor I'd like to ask you. Could you give this note to Lord Shaw? You'll know him. A rather brusque man wearing a wolf's mask. In fact, he may be looking for me. Dobrze, panie Lordzie I Pendletonie. knew Sokolov would see reason and tell us what we need to know. He never actually... Tak, Sokołow poszedł za głosem rozsądku, jak go poszczuliśmy szczurami. No ale najważniejsze, że się dał przekonać. To jest najważniejsze. W istocie. The Boyle costume ball, huh? Well, that'll be fun, but not for everybody. You ready? No najwyżej wszystkich wymordujemy. Nic prostszego. Czy mam strzałki? Mam. Chyba. Grief, the Lord Regent's pulling out all the stops for the Boyle family. I didn't think there'd be tall boys patrolling here tonight. Watch yourself, Corvo. They don't fool around. The good news is, once you get to the party, that mask of yours will let you blend right in. Enjoy your To te evening. mechy ala łażą. Better you than me. Można go tylko zabić. No jak mi przykro. No trudno. Aha, to są ludzie normalni. Let's just see what happens if I get another crack at this guy. Ah, fuck. Oh, fuck. I jeszcze do tego ich nie widać na podglądzie. Pa, Ania. W Hasiokach zawsze są fajne rzeczy. Życie tak uczy. O cholera, a to ci...
A to ci źli. Znaczy źli. O Jezus. Te brudasy. No i serduszko puka w rytmie czacza. Cza, cza, cza. No i thank you, Richard. Jedzenie cię leczy cię nieco lepiej. Takie bez szału. Fallfish is now hosting me. Thank you, Fallfish. I witam wszystkich widzów od Fallfish. Dobra, warto by było. 115 metrów runa. Czemu nie? To idziemy. O! Ktoś się znerwował. A, to ci. Nie, po co to? Po cóż to? Takie afery robić. O cholera. Ulala. Co teraz? A właśnie się nad tym zastanawiałem, czy szłoby popłynąć. Widzę, że szłoby i wszystko by było super, jakby nie to, że mnie żerą jakieś piranie. Chyba nie dopłynę. Kuźwa. Tu jest wyjście. W sumie. Haha! Tu jest runa. Ale to nie był najgorszy deal tak naprawdę. Aha, jak miał pęd, to by się mógł w rybę. Nice! Czy to misja z balem? To jest misja z balem i wcale nie chodzi o piłkę po śląsku.
Tam jest jeszcze jedna. Wait for it. A couple of overseers were passing and they had one of their, you know, Moja ulubiona. music boxes. A jakbym tam Stopped singing as they passed, zaszczurował? and they thought she was a witch. Za mało. O, mam jeden bełt do kuszy. Nie najlepiej. Trzeba było uzupełnić, panie Korwo. Cholera. Tamten sobie sikał, a ja tak też brzydko się zachowałem. Przepraszam najmocniej, ale runa mnie zwiodła. Czemu ja w ogóle nie korzystam z numerków? Mi się to zapomina, co jest na czym. Siema Ścisław. Tych podduszam, bo oni są tacy trochę niewinni. Going to a party, Corvo? O! Is that what you dreamed of? All those months in Coldridge Prison while waiting for the executioner? Wealth, beautiful women in the latest fashions, laughing and drinking Tivian wine? And what of the host, Lady Boyle? I can see all her tomorrows, and I know that either she dies tonight at your hand, or she'll live out her days, month after month, year after year, far away, even as her fine clothes wear into tatters and her silken hair gets dull and gray. Half the city can see the lights from the party, and they dream of the delights inside. Will you tear it all to pieces? Either way, it's Lady Boyle's last party. Dobra, weź się nie sraj. A czy straż jest winna? Jasne, że straż jest winna. To tak jakby trochę jakby być strażnikiem miejskim. Sami dobrowolnie sobie to wymyślili, nie? Oj no. Także no tak jakby tak. Co ci będę mówił, Lamp, no. Nie ma niewinnych. Oprócz niewinnych. Ma tu sens. Cały stres. Dokładnie. Bo mnie boli. To jest chyba jedyna gra FPS-owa po Mirror's Edge'u, gdzie sobie tak można wysoko łazić. Bezpardonowo. Ej, a czy go się da zabić w jakiś śmieszny sposób? Na przykład, nie wiem, skoczyć mu na głowę albo coś? Skacząc na niego się da. To może ja nie będę kombinował jednak.
Spróbuj wtopić się w tłum. Jak się chowało ten? Jak się chowało broń, jak się mam wtopić w tłum? Jezu, nic nie wiem, na niczym się nie znam. Kurde, na rysie bierze apteczkę. Ale śmielam strollował. Why, it's a fortress. Have you ever been inside? Never. Oh, I have. Oh, there went my invitation. Maddie, don't chase after that. You don't know what's in those buildings. No place is safe anymore. I don't understand what's happened to this city. Pomyłka. No to był niezamierzony trolling w takim razie. Pszt. I suppose we've no choice but to play. Invitation, please. It's going to be A please. expressively Mr. Wąsacz. You're not going to have fun. Maybe you should go home. I'll struggle on once we locate the Right this way, Harold sir. takes pride in being different. Dobrze, że nie są imienne, bo by było proszę za mną, proszę pani. Emma insisted we meet her out by the curb. Well, I'm going to catch plague and die waiting out here. I'm sure she'd like that. Why don't you wait here as any gentleman would? And we'll go inside and make nasty remarks. Look at that mask. Sick bastard. Ty, słuchaj. Another party game. Oh my, that's wicked. Who made that mask for you? It's exactly like the wanted posters. No co ty gadasz? The party's indoors this time. Cóż za przypadek. Cold night, sir. Welcome to the Warmer Boyle indoors. estate. Should we gather for whiskey and cigars tonight? Never doubt it. Yes. Fajną ten ma maskę. Pendleton? What's he got to say to me? Pendleton is a gutless, lying sack of shit. I hope he's paying you well for this. Opcjonalne. Idź za Lordem Showem. Nie wiem po co, ale pójdę. Damn cold tonight. Hurry up and let's see what you're made of. Lord Pendleton's representative will select his weapon. Ja się mam strzelać z Pendletonem? A jak go zabije niechcący? O Boże. A contest of honor will take place between this anonymous gentleman acting for the challenger, Lord Znaczy z Trevor Pendletonem, z Showem. and Lord Shaw, Pendletona the list challenge przekazałem, źle party. You will powiedziałem. each turn and proceed to the marked positions and remain facing away from each other as I count down from 3. You may then turn and fire Get at will. on with it. Na tym polegają We can pojedynki. all go back inside. Sorry, my lord. We shall proceed. O matko, dobra. Go to your... Stop. Stand right there. 3, 2, 1. Ruszyłem się. Another patron dead. What do we do now? No i kolejny pracodawca martwy. I hear the Estermonts pay top coin. No use trying them tonight. Kurwa. Let's see if we can find a little brandy. Sorry, nie? Boyles clean up the mess. No nie wiem co kurde, ja się chciałem z nim pojedynkować, się on ze mną. No remorse. Please enjoy yourself. I hope you're not lost, sir. Dzięki. You'll find everything inside. Hello. The Boyles hope you have a... Dobra, nie dupcz. Careful. We tried for a peek upstairs, and the man on duty is an ass. O I maj. should have taught him some manners. This party is a sham. I'm sure he's just doing his job. Tam jest Quite runa na likely as zewnątrz. anyone might have crept in. Excuse me, Mark.
First of all runa. Nie, zaraz. Nie ma tej runy tutaj. Czyli ona musiała być tam. Jakimś cudem. Fuck. Shit. Should we gather for whiskey and cigars tonight? A, na dole. So. Okej, wpisz się. Chętnie. Nonsense. Waverly just hires officers from the Watch to impress people. Your obsession with the Boyle women. Will it Revident. never end? Ugh, you smell like the streets. Been slumming it, have you? Tak. Disgusting. Fajnie, fajnie, wszystko fajnie. No weapons at the party. Put it away, sir. A jakieś orgie, coś? Anything you need, sir. Czy ja czegoś potrzebuję? Nie wiem, zastanawiam się. I'll have you. Go ahead, help yourself. I take everything I can carry. Nie zauważam braku. Tak? Okej. O lol. O kurde, typie. Serio? Maska z wieloryba. Don't be silly. The rumors say the Boyles practice. Bless you. Blesia. What most people don't remember is the rats came a half a year before the Empress died. And the plague, too. Are you sure? That's not how I remember it. If something caused this, it's not the Empress's passing. That's what they want you to think. Watch what you're saying. O, jaki zając! Against the Lord Regent. He's the A only to one co holding to us jest? together. He'll make us Wygląda jak jesiotr, ale taki monstrualny. It's just luck they found crystals on their land, and that we can't. Excuse me. Ale galaretka wielka. Nice. Jestem doskonałym klawesynistą, ale nie chce mi się chwalić. Jestem skromny. No guests past this point. Dobra. There's blood. Welcome to the Boyle estate. Fajne tam ryby mają w tej krainie. Jeszcze troszkę. Siema, panie Kajzerka. Gdzieś jest... You shouldn't be here. Co? Ale ja tylko... Ja szukam tego. Kluczy. Gdzieś mi tu... Musiały... Good evening. Tego, wiesz jak... Nie? Nie, potrzebny klucz do sejfu w piwnicy. No jak mogliście mi zrobić coś takiego? No nie.
Jakbyś miał opętanie, mógłbyś jako szczur wejść. Ile te opętanie kosztuje? Kuźwa, jeszcze mi brakuje jedno. Shit. No dobra, nic to. Ta, dobra, wiem, weź, już się nie spinaj. Ej, a teraz nie pilnują. Fajna wanna. Ale ze mnie złodziej. Dobra, dobra. Nice. No, prawie. I co w sumie, że obraz był super drogi, no i fajnie. A on się teraz ze złości bardzo jak ten? A nie, to już jest wszystko ok. Ręce pokaleć, to jest właśnie pomysł. Teach him to best me at cards, the half-wit. We found out what the whales could do, and it made us an empire. This is the beginning of a golden age. Do you know Dobra, gdzie mnie jeszcze nie było? Excuse me. A nie, stąd wszedłem, typ z wielorybem. Jak zaczynałem grać, nie możesz używać mocy. O lol. I know your mission tonight. We must speak privately. Lord Brisby. Ten co? I'm a friend of Pendleton's, and I've done a few favors for your cause. I'm on purpose here tonight. And how to say this? Your target is the woman I love. I swear that if you'll bring her to me unharmed, you will never hear of her again. There's a cellar directly below the kitchen. I'll wait for you there. I'm not proud of this, but surely it's better than seeing her killed. Her name is Lydia.
I won't harm her, I swear. I'm a man of means. Just bring her to the cellar and I will keep Kurwa. her safe with me. Forever. No na pewno bardzo łatwe będzie przyniesienie ją do piwnicy, nie? Ty, abyś może nie wywalał. You should see this as an opportunity. To what? Learn a trade, join... Go ahead, take it. Everyone does. Sekstant. Got a servant. Jak seks. No. Indeed. Z tą opcją były kontrowersje, że oddajemy Lady Bolly Stalkerowi. O Jezus, dupna kontrowersja. Let your family starve. Sell your Tak, wife. Ralph, już gościa, znaczy... No, już go zabiłem. Son of a bitch. There's the old pirate spirit. Hold on, I need a cigar. Lady Boyle. In the bathroom with me? Are you trying for a scandal? Opuszczaj deskę, lampucero. Czym się lamp? No niestety i ogłuszyć ją i zabić. Przynajmniej w tym miejscu to będzie dość ciężkawo. Wszystkie 3 zabić i próbować uciec. Aha, bo to ich jest... To ile ich jest? Welcome to my party. I don't Aha, believe you've had the pleasure. Okej, świata Lidia, okej. You're a scandal in that mask. I like a man with poor judgment. Would you get me a drink? I'd be so grateful. Przynieś pani White drinka. Dobra, no mogę jej przynieść. Ci DLC to jeszcze nie wiem. You remember who's who, don't you? Kurde, to druga. Thank you so much. Now, how No can tam I był help obrazek z tą czarną. Are you playing Lady Boyle's guessing game? Well, I know for a fact that Waverly's in white tonight. Perhaps she's pretending A, to be a virgin. Waverly chodzi w bieli. In black. Czyli Lydia to jest ta czarna. Na 100. Ty, ona tu przechodziła przecież gdzieś. Jest Lydia. Welcome to the Boyle estate. So many choices tonight. Whom shall I pick? Aha. Ale powiedziałem, że czarna, no i to czarna faktycznie, także. Enjoy my day. Udało się. Do you think the High Overseer will come? Oh, that would be such a bore. A, czyli to jest losowe, no to spoko.
how many of these people owe us money. Welcome to the party. Kuźwa, ale... Może minę położyć. Ją zajebać. Good evening. Kosa pod żebro. Ja, no, ale... A jakby ją... No bo kurde, ale jak to zrobić, żeby ją poddusić i do tego typa zanieść? Chyba, że tak można. I powiem, ona straciła przytomność, ja ją tylko niosę. Things are bad. Could the city get any worse? Indeed, I believe so. Nic podejrzanego. I do love A tu jeszcze ta. Yes. A można ją otruć jakoś. No bo powiem, chyba znam pani imię. Do you? Tell me. Who are you really? Unchaperoned? You promised to behave yourself. We'll go to the music room. We have an exquisite old harpsichord. Do you play? Czy gram? Dobra, najwyżej ją zabiję. Not that I'm in favor of it, morally. Lord Brisby has arrived. Delightful. Well, here we are. What shall we do with ourselves? Dobra, słuchaj, nie wiem, co jeszcze mogę z tobą zrobić. Nothing to say. You are an odd one under that mask. Tyla. Nie ma ciała, nie ma morderstwa, nie ma kobiety. Nawet nikt... Ej, to straszne, nie? Nawet nikt truchła nie znajdzie nigdy. Most of the guests are inside. Might be best if you join. Ja pierdaczę, to przypałowa sprawa jest mega. Jakby je w ogóle nigdy nie było, no. I można czaić, jak ktoś się straci i nigdy nie wiesz, czy on cię stracił, czy już go ktoś zabił i zniknął. Słabo. Trzeba przyznać. I hope you enjoyed your evening, sir. But we'd best be on our way. Quickly. Już chciałem brzydko powiedzieć, dobrze się powstrzymałem, o Boże. Sialala, ty i ja, mydełko fa. Lord Pendleton said he would meet us here. I checked the wine cellar.
Losing family gives a man a thirst. Siema, Edward. I trust you enjoyed the Attention, Boyle's Dunwall hospitality. citizens. The masked criminal is believed to be hiding in a quarantine district. You did it. And now we've done away with a woman, and a noble woman at that. But Boyle was a viper. She helped the Lord Regent kill the Empress. So I don't feel a thing for her. A, to dobrze, że ją zabiłem. I heard you upheld my name in a rather spectacular style and at some risk to yourself. I want to thank you for it. This little item has been helpful to my family over the generations, but I think you'll find more use for it than I ever will. Go on. Take it. You've had a long night, Corvo, but I fear it's not over. Havelock and Martin have already cooked up something more for you. They would like to see you now, in Havelock's chambers above the bar. Dał mi runę, ale ty jesteś. Ale ty jesteś Pendleton. Niezły wariat. Do you need me to build something for you? I can make anything, practically. A mam 1500. Zasobność kościanych amuletów mógł kupić na przykład. Jeszcze bardziej wycisza kroki. A to ja nie mam z tym problemu jakiegoś wielkiego. Bełty to się przydadzą. Dobra, zasobność amuletów sobie wezmę. I w sumie może zasięg kuszy. Albo nie. Albo runę jedną, o. Dobra. Kościowe amulety. Zabierz cię jeść lepiej. Nieco częściej spotkasz białe szczury. A co dają białe szczury? Że mogę je spotykać częściej. Siema, Sami Samowski. A mogę dwa? Niech będą i białe. Moce. Dobra. Mam 4 runy. Mogę ulepszyć mignięcie. Aha, to ma sens w połączeniu tylko z nim. Dobra. Co by się opłacało? Niby ulubione, a suba nie ma. No właśnie. A może mignięcie? Aha, bo to jest kurde 3. A to jest też 3. Opętanie. Serio to jest takie potrzebne? Tak bardzo się to przyda? Alright. Janek, dzięki za hosta. Witam wszystkich od Janka. A, nie. No to dobra, to wciuli to mam. Tylko już ulepszyć, bo więcej nie idzie. Siema, jak się przedstawiłeś? Elo, witam. A za podmuch też 3. Wszystko po 3.
Regeneracja zdrowia w sumie też jest ok, bo to takie podstawowe, ale potrzebne. Chociaż mignięcie jest ważne, no to wszystko jest ważne. Wszystko tu jest ważne i zwinność też jest ważna. Dobra, biorę mignięcie. Tak też właśnie zrobię. I na razie tyle. Wow. Ale bajer. KS Admirał Haverflock. Aha. No to nie ma opcji. Ale to mignięcie dłuższe przyda się na pewno. Attention. You are required to cooperate with overseers as you would members of the City Watch. Corvo, the time has come. Ty Corvo. Everything we have done, everything that you have done, has served to make this moment possible. The Lord Regent is exposed, Corvo. Vulnerable. And now everything is in place to strike at him. We're one step from the No to jadymy. One man, one beating heart is all that's left of the forces that Czyli brought jeszcze the jedna city linia. to the brink of ruin. It is simple, but it will be far from easy. The Lord Regent's paranoia has reached an all-time high. He has lost the support of the Overseers, the Parliament, his financial base, and he's lost Sokolov, who made his security technology. So at Dunwall Tower, he has consolidated every remaining loyal man around him. He knows something is coming. He knows you are coming. And everything depends on him being correct. Piero will help you prepare. Del and Piero. Samuel will take you close to the tower, near the waterlock. Last time you were there was the horrible day that all of us started. Now you will go there and end it. Good luck, Corvo. I'm not sure what else we could say, other than our hopes are riding on you. You've come very far, Corvo. We are almost there. Hello, love. Hello. Oh my gosh. Jak się przedstawiłeś? Thank you very much. Witamy w loży i polecam się na szeroko pojętą przyszłość. Dzięki. Nice. Dobra, Samuel. Samuel to jest imię wiadomo jakiego pochodzenia, nie? Żebym tu coś sugerował. Face the Lord Regent? About time we took care of my say. Long past time. Jadymy. Wywal, jadymy. Dunwall Tower. Dobrze. No to jak z Wolfa wyjęte. This is it, Corvo. Your last memories of Dunwall Tower might not be good ones, huh? So maybe you can make up for what happened back then. It'll be a bit of a climb from the wall. Czy już grę kończymy? No chyba jeszcze The most nie. important thing is killing the Lord Regent. Jest to imię Jakubowe. Place at the top of the tower. Tak to można ująć. Also his safe room or something. Crazy if you ask me. Another point of interest while I'm giving you the grand tour, Corvo. Broadcast control station here where all them announcements come from. Might be worth looking into. You ready? Next time I see you, the Lord Regent will be dead. And if not, Davida. well, it was an honor to serve with you. Czy dobre to wariat? No dobre. Ja też nigdy nie grałem, pierwszy raz gram. Ale to już od premiery trochę minęło, wszyscy tak zachwalali. Fajne.
Ale tyś gwiazda tam wydupił ten komentarz, a to widziałeś teraz na Facebooku było. O, pie. Masakracja. Wiesz, ogląda. No bardzo mi miło. No takie długie filmy i ze streamów to bardzo niewiele ludzi ogląda, ale no to przynajmniej po takich komentarzach wiem, że tam jest jakiś sens tego wrzucać. Czy będą kolejne odcinki? Tak, jak mi tylko coś przyjdzie do głowy, to jak najbardziej. Kurde, może będę tam też inne tworzył rodzinki. Dobra, ja się zabijam. Czemu to nie wybucha? Zwierzyńscy. Bo wpada do wody. A to... Nie. Żaden powód. Ląd gaśnie. Taka technologia i ląd gaśnie. Przerabiają, kurde, wieloryby na wszystko, a bomby nie umiem zrobić porządnie. Kościejowy amulet. Nie kupiłem, mógłbym tam wejść jako szczur, nie? Ale w końcu tego nie kupiłem. Hehehe. Było się teleportować, było, znaczy skoczyć sobie szybko, to nie. To się nie chciało. Karwasz twarz. Barabasz. Einfach unmöglich. Właśnie, a jakby napuścić szczury na szczury, to by było ciekawe. Spróbuję. Nie można. Ale bombą można. Pierwszy raz się przydała. Siema rogali. No nie, ja się wróciłem tu, gdzie... Kurwiska.
Bratobójstwo, rzecz znana na wschodzie. Ty, zwłoki. Zwęglone. I have a mind to dock you for too much conversing, guardsman. Oh, no, you won't. Because I helped with the new alarm for A tam był ten amulet. A! That's right, me. For a second, I thought he might even shake hands, but then, no. A jeszcze mogę się tam wrócić. Kurde, ja jestem ślepy, serio. Ciężko ślepy. Albo jakiś, nie wiem, rozszczepany. Eins, zwei und nicht mehr. Kurde, zapomniałem, że to... Chustwo razi prądem. Nie zapisałem oczywiście, nie? Po zrobieniu czegokolwiek tam. A nie, akurat się sejmuje. Good work. Patrycho, dobry, siema. Attention Dunwall Tower personnel. All new assignments report directly to the duty officer. Nie ma hopa, nie ma problemu. Spowolnienie czasu. A, to spowolnienie czasu, którego nie mam oczywiście wykupionego. Okej. No cóż. Źle się dzieje w tym mieście, powiedział. To chyba serio jest w Bytomiu. O! Bijcie! Zabijcie! No, zabił swojego kolegę. Ty frajerze. Hej, ha, kolejkę nalej, hej, ha, kielich jeszcze to zrobi doskonale morskim opowieściom. Ja cię nie widziałem. No. 50 giga patcha ma Black Ops 4. Cool. Story Daddy.
Renderowane w 8K, no na pewno nie lepszą grafikę do samej gry. A było. Aha! Ściana będzie raniła wrogów zamiast ciebie, a i tak... Ja ją wyłączyłem. No okej, to miało dużo sensu bardzo właśnie. Warto zauważyć. O kurwa. La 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 That's just ridiculous. Stupid rats. na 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 na. Witam cię, Heartbreaker. Witam, witam, witam. Szapoba, wulewu. O, kierombol. Ach, wieża. Zabijam się. Jestem taki odporny, że nie umiem zginąć. Wykupili już edycję specjalną RDR 2. No ta gra, przypuszczam, zarobi srogi pieniądz. A myślę, że będzie na to zasługiwała. Okej. Co to było? To jest dobre pytanie. Co to było? Runa tam jest 36 metrów? A, ale to już za tym. I tam. Amulety to tam trochę mam na nie wyjeb... Znaczy tak nie interesują mnie aż tak bardzo, ale... O. I know you're here somewhere, scum. You think you're being... Here you are! Quiet, please. Tak do mnie brzydko powiedział od razu scam. Scam. A co ja mu coś złego zrobiłem? Nawet nie zdążyłem. Pado scam. Scam to była taka gra. Taka szybko dość, która skończyła swoją
Żywobytność. Excuse me. Kurde. A! Ja nie serce w ziemię, mówię, gdzie ta runa? If the plague were to take the Dobra, dobra. entire city, or flames consume, Dunwall Tower would be the last to fall. Skam to czasem nie była produkcja tej gry oddzielonej od Jezu, zjem ci kolegę. Co ty w ogóle, o czym ty mówisz? Jak produkcja tej gry oddzielonej od H1Z1? W ogóle o co ci chodzi? Ciężko to rozgryźć. Kościejowy amulet. Srać kościeje. Siema Veron. Piranie. Albo jakby to powiedział Krzysztof K. Piranie. Do której stream? A nie wiem, jeszcze mi się nie chce spać. Jeszcze mam drugie piwo. Chcę poinformować Niklausa, ale zauważam, że to on wrzucił. No mam nadzieję, że się podobało. Ciężko było 3 godziny wyciąć, do 10 minut przeszło, tam 13. Wyszli podobnie, krótko mówiąc. Your report, General Tobias? Everything is secure on the grounds, Lord O Regent. kurde. It won't hurt to check Czebele. again. I'm going to head down and retire to my bedroom. Begging your pardon, sir, but I think it would be best if you stay in your safe room on the roof. I need the comfort of my own bed tonight. Kościeje. Trust you and your men can handle the tower security. Sterownia rozgłośni. Come see me before you Runa. finish your rounds. Yes, as you wish, Lord O! Regent. I'm heading up. Keep this area secure and use that alarm if there's any sign of trouble. Yes, sir. Kucze, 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 bele. Skam jest od twórców Warzy, Aftermath itp. A, o to ci chodziło. Nie, nie jest. Nie jest, totalnie. Nigdzie nie mogę wejść. O.
The boldest measures are the safest. Nie wiem, jak mnie nie zauważył, no ale jego strata w każdym razie. Kuźwa, nade mną jest runa. Drapał się po kopycie. Znudzony, no. Rutyna zabija. To jest prawda, rutyna zabija. The Lord Regent resides here, as do those who await their turn with the executioner. Gry zgodnie z powiedzmy, którą noc godzina 6 PM PST. Jezus, nie wiem. 25 po pierwszej. A kaś ty je. Co ty hopie grosz? W co jo grom? Jo grom w Dishonored. A na co ci to wygląda? Kuźwa. Bow-hop? Nie ma hopa. Ja śpiący, hopie, wszystkie są śpiące. A i a. Tak, na to muszę mieć. Tam też... O! A tam też jest runa. And this train needs to go to the torture. I mean, the royal interrogator. Oh no. Why do I have to take it? He's harmless, unless you're scheduled for an execution or for... He walks the question. He's so Careful strange. to touch each Always stone. working on something he Only keeps once. secret. And he has that brute of a dog. He cannot purge his mind Trust with me, oaths. he's gentle as a lamb. Now, take him his food. Oh shit. What will I do now? I don't know. Ej, babo, czekaj, nie, to... Nie, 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 nie!
Jak oni chrapią. Co? Jeszcze 47 metrów stąd? To po co tu było w ogóle przyłazić? Jezu, po nic. Tylko ten frajer gdzieś na mnie nakablował. Kapuś. Paruwa. Aha. Czyli byłem tam, ale Nazot już tam wejść się nie da. A nie! Ja tędy wszedłem. Sorry. My mistake. Ja tam byłem, ale innym wejściem. Nice. Myślałem, że tam mnie nie zobaczy. Nothing after all. I better make a pass over here. Report? I have men at all entry points and guarding the safe room of the Regent. No one could get past our defenses, sir. Good. I'm heading up to the Regent's chambers. Nobody's Make sure you making keep this rounds over area here? secure. Yes, General. O! Nie to! Nie gap się. Think you'll get your own squad after what happened last night? Never doubt. To może być ciężko tutaj, tędy. Seen anybody with signs of the sickness? Shut up. Nie wiem, czy tu będzie coś łatwiej. Dobra. To już tak do beki. O Jezu, jakie straszne rzeczy się dzieją. Czyli tu lepiej afery nie robić. Ewidentnie. Czy mógłbym ich w sumie uśpić? A? LOL, jak? No nie.
Siema Joda. No strzelaj. Znalazł się szermierz obejsrany. Było blisko. Fajny streamek, dzięki. Myślałem, że się coś przejmie tym, że kolega się zwalił na ziemię nieprzytomny. No, ale jak widać, niekoniecznie. Niech śpi. Znieczulica, krótko mówiąc, panuje. Aha, a tu jest takie pomieszczenie, w sumie po co? Po gówno. Albo po nic, jak kto woli. To fajnie. Nie było gdzie ciała skitrać. Kitrać ciała. Nie, ten tran sobie tak po prostu stał. Kurde, tu jest jakieś jajo, ale to by czas tłuc. I to narobi larma pewnie wpierony. Za to, że nie opuściłaś deski. Śmierdzielo. Widzicie? Opuszczać deskę lepiej. O, karwasz i cruna. Jaki zwyrol. U mnie w domu akurat tylko ja opuszczam deskę, tak to nawet rodzice mają wywalone. Znaczy wiecie, to jest może detal, ale jak się pomyśli o tym, że te zarazki z tego gówna lecą na te szczoteczki do zębów na przykład i tak dalej, to się przyjemniej opuszcza. What an impressive sight you make on your way to face the Lord Regent. How will you end his reign? By blood or by truth? He's not an easy man to get close to. If the Empress had been as well guarded, how different things would be now. Is it just revenge you're after, or do you have another plan in mind? Will you restore things, make it all right again and crown a new Empress? Or will you send them all howling? Ja sobie muszę aż otworzyć piwo, bo to są takie wydarzenia dramatyczne. Good show. No, będzie good show, panie kolego, ale to za chwilę. A in the meantime przerwa, prawda, na popuszczenie. Nie wiem, czego popuszczenie. Spodni. Co kto lubi. Ja zakładam ubranko na piwko. O. I... wycisło.
Pato streaming, tak. Ja pierdzielę, jakie zwyrole. Dobrze, że typa w sumie... Załatwiłem. Dunwall Tower is not so tall that it can rise above the city. Gumowy pies. A czy ja nie mogę coś w mocach? Ależ mogę, mam 3 runy. Mogę podmuch, albo mogę na przykład... Aha, bo drugi poziom do wszystkiego to jest max. Żywotność, zwinność, żądza krwi. A, to ja takiej tak rzeczy nie potrzebuję. Większa ogólna prędkość ruchu. A ja ogólnie to jestem szybki dość tutaj. Żywotność. Mam takie podstawowe rzeczy, ale dość takie ważne. Dobrze. Dziwnie ten okocim dubeltowy smakuje. Pierwszy raz to piję. Dopy nie urywa. To raczej takie piwo do pijaków domorosłych. Też dlatego je kupiłem, nie ukrywam. A, okej. Ale ja tu byłem. Czyli tam nie ma innej drogi wyżej jak... Kuźwa, co ja tu w ogóle zrobiłem? Za manewr. Obszedłem to tak, że teraz wróciłem do punktu wyjścia, gdzie śpi ten strażnik. Są za duże levele w tej grze. Can two enemies occupy the same body? No, for the first will direct it one way, and the second another, until they stumble into a ditch. Likewise, contrary thoughts cannot long abide in a man's mind, or he will become weak-willed. Które podejście? Nie no, zasadniczo to jakoś nie ginę. Tylko na razie tak się snuje jak smród po galotach.
Kuźwa, skąd on? Dobra. Zabijcie. Teraz na przykład zginąłem, to fakt. In a man's mind, or he will become weak-willed and subject to any heresy. Restrict the lying tongue. Nic tam w sumie nie ma aż takiego interesującego. Także to jest co najmniej drugie, a prawdopodobnie trochę więcej, ale nie jakoś bardzo dużo. Powinien zniknąć. I gotta stop chewing. Nothing here. Present yourself. Don't make me find you. All right. I give up. Nice. I guess everything's tickety-boo. Nothing after all. Tam są jeszcze dwa takie typki. A jakbym to teraz stłukł na przykład? Za 150 cebulionów warto było zaryzykować. Mieniu, dzięki za followa. Kurwa, druga prawie. Ile ja już streamuję dzisiaj? A w sumie nie aż tak bardzo długo. 5:32, 8 godzin. To szychta. Dobra. Nie mam tyle. Nie mam tyle strzał, co by ze wszystkimi się prać. Jaka plama. Gerard Dice. Hey, hi, hello, da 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 da. They wander into foreign lands, only to return with their souls blackened. Shit. Restrict an errant mind before it becomes fractious and divided. Oh fuck. To jest dobre, kurde, cyk, nie było hopa. Chyba jakiegoś ważnego kolesia zabiłem. No nic, shit happens.
Siema Ratel. Ile oszczędzam dokładnie kopidołom roboty i w ogóle. Tego się nie da przecenić. Trzech versus 1, to ja się tam jednak wrócę jeszcze. Jest zaraza, no właśnie. Panie, o czym mowa? Ajajaj. Dwóch najgorzej, jakby nie mogło być jednego. Tarirara. No i właśnie jest jeden. LOL, kominek na przeszczał. Kto to wymyślił? No siema, lordzie regencie. He just... No i powiem wam, to było całkiem płynne zagranie. A tam była jeszcze runa. Kurczę. Dobra, warto stracić te ciut HP. Nie ma coś tu jeszcze fajnego? Dobra, elo. Nie chcę mi się szukać. Myk. Kakaduist, witam. Dobrze.
Jak się miewa ulubiony streamer? Ale wspaniale, doskonale. A, gwiazda, to po to była ta rozgłośnia. A, widzisz. No dobra, o kurde, Samuel. Serio? Nie idzie jakoś proście? Podpłyń! Kurde, bele. Nie. Dobra. Siema, czekotubka. Ja się zgładzam. No nie no, no Lethal mi się... Tak to mnie męczyło, a jak się zabija, to jest fajniej. No, kakadu, z czym się dozo? Be. Fucking... Dobra. Było więcej szczęścia jak rozumu. Klasycznie. Is it all done? You ready to go back to the Hound Pits? Yes. Thanks to you, Corvo. All right, let's go. Nie najgorzej. Mogło być lepiej, wiadomo. Big changes. Makes me uneasy, to tell the truth. A small fry like me always gets the worst of it. Ach, bytom. Maybe it's going to be different now. Lord Regent is gone. The Abbey has a new High Overseer. I'm guessing our work is almost done. The others are in the bar. No doubt waiting to raise a glass in your name. Me, I think I'll just linger out here if you don't mind. Reflect on it. A kufacz, a wiesz, znaczy pomyślę o tym, muszę się z tym przespać jeszcze. Congratulations, Corvo. K jest ten majster, fachman. Pieroni. Corvo! Everyone says you did something good tonight. Coś dobrego, zabiłem człowieka, to jest takie relatywnie dobre. W tym przypadku mogło być gorsze. Och, nie ma już szefa. Na Very Hardzie to ja bym chyba dostał ciulca. Szczerze mówiąc. A, bo wszyscy tu są.
Word is spreading all over the city. The tyranny is over. By this time tomorrow, Emily will be on the throne. After that, we'll clear your name and put everything we've got into rebuilding the city. Coś się zdupi na I wish stówę. there were more of a city to rule. Most of Dunwall is rats and corpses. The Admiral's right, I'm afraid. Corvo, you did your job while the rest of us sat on our asses. Our work starts tomorrow. Tonight, rest easy. Tomorrow, we crown an empress. To Corvo, the man who served to change the course of history. To Emily Colvin, and the new dawn rising for Dunwall and the Empire. She'll need higher mathematics, court protocol, and cosmology, of course. Do you provide these things? Ty, słuchaj. No. I just think I should have a central role. Twist będzie jak... She trusts me. It's true, she does. jak but byk. she should trust all O, of us. krupniok. Does you trust me? Wieloryba. Ty, a co to już nie idzie... Nie idzie ten te gasić? Do you need me to put something together for you? No, ja tam nie wierzę, że to wszystko będzie po naszej myśli. Moi państwo. Teraz to już. Teraz to już ciul. Można kupować. Before the sun rises, they toss any casualties into the river. Men or hound. We're leaving tomorrow, aren't we? All go in. I don't know. Campbell's Black Book lets me control the Abbey. Dobra. Wiedziałem, dorzucili mi coś. Wiedziałem, dorzucili mi, wy kurwa, wy bando. Samuel, you move like you've been drinking. Did the poison work its magic? Is he dead? It better have worked. It cost me a month's profit. Od początku nie, ale Corvo has breathed his last, jak było te picie, just as you wanted. to już była taka muzyka i to już było wiadomo. We need the body. If we come forward with the corpse of the man Ale who od murdered początku the nie, Empress, myślałem, że we greeted as serio chcą tam, chcą dobrze. Grant us legitimacy. Jest słaby ze mnie agent, ale nie piłbym z nimi na pewno, gdyby była taka opcja. His assassin. You'll see to the body, won't you, Samuel? Yes, sir. I'm sorry something terrible, Corvo, but I only gave you half the poison. They were watching me and it was all I could think to do. I think you're strong enough to survive that. I'll put you on a raft and then I've got to ship out myself. Ale Samuel before okazał they się find out I spoko. fought against their wishes. Snakes. They'll want to do the same to me as soon as I've outlived my uses. Hopefully you'll wake up and find your way out of this cursed city. Samuel się okazał spoko gościem, przynajmniej tyle. Niby Samuel, a porządny. Good guy Samuel. This is the one who was with the Empress when she died. Poisoned. Tyvian stuff. Amateur work. He'll live. That's up to Siema God. Divinity.
Kopalnia Rosbark w tle. Tam hołdy węgla przy obwodnicy. Szyb Krystyna. I know a great deal, bodyguard. I recognize those marks on your hand. A gift from your friend. The one who talks to you in the dark. Talks to you when you visit his shrines. I visited those shrines too. And I know what it felt like to shove a blade into your Empress. But I don't know you. Who you are, and who you fight for. You're a mystery. And I can't allow that. A, moją broń całą wydupczył. No, fajnie, dzięki. Spoko, spoko. Dzięki Artur za followa. Here you are at last, Zaś in a ten. ruined and drowning world, Erona. held captive by the man who killed your empress, the assassin Dowd. Najemnik Your friends Duda. poisoned you and dumped your body in the river. Did they do it to protect themselves, so no one would ever know what they'd done? Or was it because they were a single move away from controlling an empire, and they knew you'd never let them manipulate Emily? Maybe none of these. Perhaps that's just the nature of man. 10 lat ma... Nie, proszę nie. Szczurek. To ten wielokrotnie zbanowany na Twitchu. Banita. Recydywista. Cieknij z więźnia. No, niezłe więzienie. Przykryli mnie europaletą. Ile jest poszukiwanych? Wszyscy tam byli. A tu są jeszcze jakieś kościejowy amulet jest. Europodobna paleta, no. Oh shit. Od bidy.
Od bidy obleci. Elektrociepłownia Sząbierki tutaj w całej okazałości. Do bazy Douda, do swojego sprzętu. No zaryzykuję. Do bazy Dudy. Andrzeja Dudy. Tego słynnego piłkarza z pochodzenia Słowaka? Chyba. Chyba Słowak. O. Słowak. Niech se będzie Słowak, no. Co to moja wina? Zaś te pozarażane menelice gochy. Dawać wszystko, bo bieda. Hardy, z czym się? No dobra. Teraz to już nie ma litości, niestety. Brutalne czasy przyszły w zatopionej dzielnicy. Thank you, Richard. No co? Yeah. Jak ja się tam mam dostać? Dobra, idę pierw do bazy Douda. Czy do bazy Andrzeja. Andrzeja Douda. A nie, bo to jeszcze trzeba się tam dostać. Ha! To nie jest tak. To pierw trzeba znaleźć jednak to. Oj, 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 oj. Siema Dragon, B1. Wiecie, to nie jest tak. Schody zdupione.
A, gwiazda. A to żaden spoiler, ale to ciekawe. Która to część? Pierwsza. Kurde bele. A. Ale jaja. Wlazłem na runę. A. Dobra. Już pożałowałem. Stairs might be operated. Kurde. Jak tam wejść na górę? From control room. A! A! Zapasowy zbiornik po prawej. I teraz muszę... Tuńczyk, no ale kombinujesz, weź, proszę cię. Nic by nie było korzystniej wcale. You fucking bastard. A! Nieważne. Nieistotne. Zapomnijcie. Nie. Teraz jak go tu... Tutaj ten jest pełny? Nie wygląda, szczerze mówiąc. No to co oni mi tam puste zbiorniki wypuszczają z tej maszyny do kurw... Na górze. Na górze? Gdzie na górze? Czego górze? Jakiej górze? Może być to. A ja leciałem tam... Oh my.
A jak wygląda sytuacja z moczem? Mam 2 runy. Zaktywuję, że żądza krwi. Zobaczę. Była runa? A, kościoły amulet był. Najwyżej się wrócę tam. Why would you come back here? Hard to say, but we should watch the streets. We'll see him from the rooftops. All right. If nothing else, we can cut him off at the market. This one is resourceful. We'll find a way. Thank you, Richard. Bytom. No, trochę się zmienił. Bardzo mi przykro. A tak naprawdę to nie bardzo. I tak by umarli. Pieczony szczur. Z tymi chorobami wszystkimi, mniam. No tam jest kościej. Za ścianą, ale. Nie.
Och. Zit. Prawdziwie wzruszający moment. Dobra, ale ja sobie zapiszę w tym momencie i to już będzie koniec zapewne przedostatniego odcinka. Myślałem, że może ostatniego, ale nie. Jednak nie. Ale nie dobiłem nawet do 3 godzin. Także dziękuję pięknie na YouTubie wszystkim 3 osobom w porywach, które to obejrzą do końca. Co i tak by było dużo. I widzimy się w ostatnim, kiedy najdzie mnie znowu Wena to skończyć. I dziękuję i cięcie.